Khowai hangkoni Tulasikok block bai khopjak Tulasikok ICDS office ni CDPO Dinesh Debbarma tei Tulasikok block chairman Pradip Debbarma juda juda kamini Anganwadi center o beraiwi naikha phungni damsini tamani jorao. Tei sawi khwnarikha Anganwadi worker dress chumbwi phaiya tei Anganwadi center khulukjakya. O worker rokni mungwi sukas rinai hwnwi sakha CDPO. Chale, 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 chale. Nwng tam khai prayer khlai? Prayer khe khlai rija man saka. Ngai tam swng hoya ba, supervisor no ano phano. Didimoni phaimaya phano helper tongkha. Abonta chair rok khai ko. Norok duijon bisingo time ni phaidi. Kaisa swkang phaidi, kaisa. Hingke chwngno office ni hwnkhe charmo hai hoya tongkha, o agini kwcham khe thejak tongo ra. Atwi hin tong tongkha ni o. Didimoni kaham de? O bongni bini no nai ba. O jaga nong nini no. Paikha? Memorandum success. A for apple, B for ball, C for Tisajak bo samni. Koita dress tong nini? Dress koita tong? Dress, dress chumya. Hey, nini dress koi di bagala. Ta siboni ma? Biswamoni. Bari rok twi jang le. Bari tongo na? Bari mon. Bari AWC na. Worker bung sala? Worker ni khe Monica. Code number rok swikha? Tongo, tongo, tongo. Oro code number swiya sa. Tang swiya sa. Sajak kwrwi hinkhe. Purbo Basaibari. Chamis kaisa riri gari thanda khaimaya. Chamis kaisa. Abo masan de khai. Center bumung khe? Gopal Nagar. Gopal Nagar center, oro center bumung swiya diba? Swiyo, mokha swiya kota. Hingkhe? Oro swiya. Oyang, oyang, first, first. Register, daily, daily thik khaina. Nini mung sadi. Anima Debbarma. Koi bosor wngkha hapmani? 41. Oh, hapma da. 2010. Ni tabuk kok ya bwrwi ni abo. Helper hwnkhe? Kobita sir. Kobita. Nwng koi bosor wngkha? Ang 10 no. Norok soman soman no? Attendance khe soi di rikha. Sir, tini je oro Anganwadi visit khlaimani, bo bo thaio thangwi visit khlaikha tini? Kai bwswk Anganwadi center? Puila to Champar ni simi khaimani, Pochim Champasora. Ayang twi khlaiwi, chwng Gopalnagar twi khlaiwi, Jiten Akhra twi khai tabuk Basaibari o sopaikha. Bes, prai ontoto 9tar moto chwng khlaikha. 9tar moddhe jara chwng puila dige je 7ta, 7:15, 7:30 dige je guri thangmani, a jagao, onek jagao bondo mankha, onek jaga cherai kwrwi mankha. Hwnkhe jara 9:30, are 7:30 theke 8tar dige je guri manmani chwng kisa kisa cherai rokno mankha, worker bo tongo, helper bo tongo, amtwi kunu kunu jagao hoito absent, abo chwng joto note khai tukha. Chini loge, ani loge, ani BSC chairman saheb ba, saheb bo tongo, bo bai chwng tini ongkhorlaikha. Hwnkhe chwng asa khaio je chwng mo je visit khaiwi kisu improve manano. Agami dino chwng teibo kaham khai visit khaina nai, mane bwkha chonglai tonglaio. Chwng maje moddhe jodi motwi khai visit ongkhor kadi hwnkhe chwng sufol mana hinwi asa khaio. O je tak jora kunu jaga thai thai jaga Anganwadi center khulukjak nang borok bai tam sanai? Aborok bagwi chwng eko action nanai ta. Tangwi khulukya abono show cause rinai swkang. Show cause jodi borok sothik reply rimaya hwnkhe chwng bono action nanai. Chwng 3 din bisingono chwng mane uttor rina nangnai hinwi chwng tinino mane letter issue khainai. Jodi 3 din bisingo borok jodi show cause ni notice sothik bongni karon phunukmaya hwnkha khe, chwng bongno prothomo chwng beton bondo khainai, erpore chwng teibo kotor podokhep nana bagwi chwng bebosta nanai ta. Sir ni sinimung khe? Ha? Nini sinimung khe sir? Ang khai CDPO, Tulashikhar, ani bumung khe Dinesh Debbarma. Ang actually somoi rimaya, karon ani thani mo bade bo Tulashikhar bade bo tei tinta ani project tongo. Poddobil bo ang manaio, Khowai manaio, Khowai Nagar Panchayat manaio, aboni bagwi ang oyango kisa somoi rinani mane maya wng tongkha. Jai hok, tabuk jehetu chwng chini, bishes kore chini tribal area o chwng tabuk kisa mane nainani dorkar. Ebong agami dino chini teibo unnoti khainani bagwi chwng abo chesta khainai, jate Anganwadi center rok bhalo bhabe choli thun. Nai kuno kuno khetre chwng khobor mano, chairman saheb ni thani o report thango je center rok bondo, chathai rok maya, atwi rok hwnwi. Hwnkhe chini to actually duita component tongo, ekta khai take home ration, nogo nogo je chathai rohormani, abo khai bishes koira jara gorbhoboti, mane ogonang hinta se. Hwnkhe jara bwsa gwnang, 6 mas porjonto je bwsa je cheraini buma, bongno chwng nogo rohoro. Mane je poriman wngkha hisabe 25 din, maso 25 din hisabe chwng toktwi ebong bini chathai, mairung chwng jotono rohoro. Hwnkhe 6 mas theke 3 bosor je sisu cherai, bongnobo chwng nogo rohoro. Hwnkhe baki 3 theke 6 bosor sere sudu Anganwadi center o phaiwi chaphaio. Hwnkhe abo songkha khub kom, kunu kunu center o char jon, panch jon, kunu center o 10 jon bisi kwrwi, bongno songcha rinani. Hwnkhe chwng songnani bagwi joto jagano chwng gas ni ekta bebosta khai rikha. Gas bai tak songo. Hwnkhe kuno kuno jagao kisa problem tongo, karon gas paikha hwnkhe gas nahana kisa chini oro ekta somosya, karon chwng Behalabari ni hwnkhe nahana nango. Hwnkhe worker rok kisa problem, hwnkhe chwng abo bo chwng salainai, sabo salaikha je Champaro ekta sub agency khaikha, borok Gopalnagar bo jate sub agency khaina bagwi chwng bongno koinai. Tei Tulasikor je bazar, ah jaga bo ekta sub borok mane contract khainani bagwi borok chesta khai tongo. To ah problem rok tongo, ah problem rok jotono chwng somadhan khainani bagwi chwng chesta khai tongo ta. Hwnkhe tini ya sudu chwng kebo protek saptaho no ek din ba dui din chwng ongkhornai. Atwi chesta chini thani tongnai ta.